Ko ngā ngaru whene o te awa Mōtū. It's about to breach. It's touching the tar seal. He mō tanga I katia I ngā tatau o Te Kura Mana Māori o Maraenui. E te taraiwa mai tō mātou pahi no te kaha I te ekenga ki te piritira ki Mōtū ai o horere katoa a mātou tamariki, a mātou kaitaraiwa, nōra, me tita I o te wānau e ki ana nei rāpea e te wānau kia tūpato ki ngā rori, kia tūpato ki ngā piriti nā runga I te mea, kai te piki haere te awa, e pātata ana ki te piriti, I runga I era I te whakaaro nui kia katia moata I tō mātou kura. Neki atu I te whāhaura te ro te heke o te ua makere whatu I nā pō, me te māharahara o ngā kainoho o Maio me Maraenui. Nā pōrai I kaha ua mai, ka pūkeri mai te au, I rongo kaa o ki te moana. Mai taku ware nei, mai te kura, no reira I te mō I o te rāpea, akune pēa he take kai te haere, kuari te mātai mo I nei a uatanga. Ko te mea nui kia kaa mātou ki te tiaki, I a mātou hāpori katoa. I katia te huarahi matua I Waimana, I te teitei hoki ngā awa o Waioweka, me ōtara I Ruatoki. Kei te tiro hia, kei te whakatike hia hoki e tahi wāhanga o te rori matua, toru te kaumārima. I runga I tō mātou whārangi pukamata o te whānau apanui, ana I o mātou whānau e haere ana ki o rātou mai, e whakatūria I ā rātou I mātauria ana I ngā rori. Nā reira, koera te painga o tētahi o era I mua I aua kaitari, tiaki ana I raro I te civil defence era uatanga. Anō rā ko ngā kaimai ki ngā rori. I kōrero te kaunihira ārohe o Ruatoki ki a PÖKÄEA e ki ana kei te taumata tuatahi ngā awa o ōtara me Waioweka, ka hore he mōreareatanga ki te maria. Wai ai ki te uarere, te reo tāuri mātea, kataka mai he ua nui anō. Nō reira, he tūpatotanga tonu kei te haere, whakaaro ana kei te aere, ara ko tā mātou e whakaaro pīkau nui nei, ara ko a mātou tamariki. Herewini Waikato, PÖKÄEA. Ko te reo, te take.